mpaka Malawi Congress sichidasinthe ndiponso sichidzasintha. Bwana, nkhanza za Malawi Congress anthu anaphedwa, ena kumangidwa, ena akunena kuti amene anaphedwa onkale lomweli. Kodi abale anzanga, anthu amene anapha posachedwa pompa msilikali wotchedwa Sergeant Imedi amene acha ndi Congress yakale kapena yapanoyi ndiye idasintha? Bwana, Sergeant Imedi ataphedwa ngati galu ndi miyala ndi anthu a Congress, pamene tinadziwira kuti amukuphanda anthu a Congress, mtsogoleri wawo wa Congressiyo anakonza msonkhano wapaderadera, anapita kumeneko kulankhula kachizungu kawo kako America kacha, ananena kuti thank you Msundwe, job well done. Kodi umenewo ndi utsogoleri? Umenewo ndi utsogoleri? Ndipo sachedwa apa bwana, inu munalankhula kuchiradzulo kuti anthu a Malawi Congress Party anamupha Sergeant Imedi, ndiye ena amalankhula kumalemba m'manyuzipepa akuti inuyo mupepese. Ndiye ndifuna ndiafunse anthu akuno kulilongwe, kodi uwu amene anapha munthu ndi wina wangonena kuti uku kunaphedwa munthu akuyenera kupepesa ndani? Ndifunsenso funso iyi, amene anapha munthu ndi wina wangonena kuti uku m'bale wanga anaphedwa, amene akuyenera kupepesa ndani? Bwana, don't apologize, musapepese. Mabapo DPP waye! Woye! APM waye! Atupere waye! Woye! Acheya waye! Woye! Olemekezeka a Vice President Atupere Muluzi, komanso inu adzonzi, utsogoleri wonse, tikuchokozeni anthu amene mabwera apa, mabwera kudzateteza ufulu wa demokrasi. Amayi Chimbalanga mulithandize, deire nyuza Atupere. Izi ndanena dala chifukwa pali nkhani mudziko muno akunena kuti dziko lino ndi mabanja awiri, la Muntharika komanso la Muluzi. Inu nonse amene muli ndino Amuluzi ndino Muntharika inu. Kukasungu ma MP atatu ndochokera banja la Kamuzu. Nkhani imene sikambidwa mdziko muno iya. Dr. Joyce Banda ndi president wa PP. Mwana wawo obereka iwo ndi vice president wa PP. Nkhani imene Malawi muno sikambidwa iya. Mojamo! DPP waye! Woye! Marehemu Chakufa Chihana, mzimu wawo use mumtendere, anali president wa Ford. Lero mmene tukamba pano president wa Ford ndi Enoch Chihana, mwana wa marehemu Chakufa Chihana. Nkhani imene CD kamba iyayi, izi zikusonyeza kuti mwa Professor Peter Muntharika komanso inu bwana amene muli apa mtengo mwanu muli zipatso. DPP waye! Woye! Pani bwana mkulole, ine ndala amene anandipuzisa ndacheya komanso ndinene pano sindichita manyazi ya ndinagwirakonso ntchito ndi a Joyce Banda, ndinaphunziranso zinthu ziwiri zitatu. Komanso ndimalemekeza ka Dr. Kassim Chilumba, ndinaphunziranso zinthu ziwiri zitatu. Gazawa ndi mboni anapikisana nawo convention 2013. Ajaza anali anthu 12 wonsewo palibe munthu mmodzi amene anamukhululukira. Ine bwana ndi azinzanga amene ndabwera nawo tikupatsani support yokwanira. Mbiri ya UDF pamasankho kuyambira 1994 ndi very good, 2009 very good,
2014 very good. GPP mbili also very good, very good. So mkwambili Majamo. Anatati mulipo. DPP waye. Hey, Chala Mwamba. Hana chepa. Atati Hatupele. Kena ko hatati. Anatati mulipo. kutokoze na zibalanzanga mwandilandira ndi manja awiri komanso ndidafika pasanjapa mawu amene ananena kuntsalira ananena kuti ine kubwera ku banja la DPP ndi UDF it is long overdue. It was indeed long overdue. Ndinayenera kubwera kuno kudzagwira nanu ntchito ino azibalanga kwambira kalekale kumene ndachokeraku mukudziwa timakhulupirira miyambi amanena kuti chikomekome cha mkuyu mkati muli Nyerere ndaziona ndine. Oye. Inetu ndikulankhula pano kuchipani ndinali namba 4 kuchoka Achilima kubwera Amusi kubwera Akaliati kubwera ineyo zili mkachimo ndikusidziwa ndine zikomukwambira. Majamo DPP waye. UDF waye. Oh man. Mayo aja. Asaduka youth wiki. Jisti mene mwaiva. Asibale yanga amene mufuna kuwathandiza Profesa Arthur Peter Mutharika amaisoko pamodzi ndi onse amene tabwera limodzi bwerani patsogolopo kuti bwana akuone. Talandire alendo watu yao abwera lero yao kudzationa yao zikamateretere ife takulandirani jao ndi manja awiri jao kuno kumasintha ali mwana atupele ife takulandirani kuno kumasintha ali tiso wachonga ali mwana atupele ali mwana atupele jaule ali mwana atupele jao ife takulandirani jao kuno kumasintha jao tiso wachonga ali mwana atupele mwana atupele ife takulandirani kuno kumasintha alitiso chonga alimani. Tipemphe adzonzi Right Honorable Everton Chimulirenji kuti atiyankhule komanso iwo akatha kutiyankhula atizusire running mate to Professor Arthur Peter Mutharika. Right Honorable Atupele Muluzi. Different.
wakusobolezani aliyaona jani olomuvide kuponzi maprofesa winaso uona jani chala umwamba kanisa bana 2019 yakaja taji andu anaja bonya wa muwisi kifua cha vodi andu anaja chibisi josapya pajiwaya kifua cha vodi adawina chakajino antu anyamula matumba mafileke jinsi bibi oye chakaja taji antu yakayataja nakila mafizo pa bodi ya mgalipani adawina chakajino aheda mpira pamutu kwa masawina zibibi woye wadine udindi pezeke pamene ndili pano ana ndikosa nda profesa ana ndikosa ndatupere iwa kubera pano ndumanena kuti udazozi mpayotsa ine ndili mu DPP ndidzafera mu DPP kukasungu amakanena kuti pepani ngati anthu mmaganiza kuti ali panthu ena kapena dziko lapasi lino amene amati mphepo ikaomba amagwerera ngati mtengo sadzozi ayi ine zimenezo ayi ine ndambu yanga profesa alibine muthalika nganganga 50-50 ndiye chonde mali ndikupempheni musagwiritse kampeni dzina langa tuvane chifukwa mwakamati akuti anthu amve chisoni kuti achimulenji ampanga chipongwe ine mundimve chisoni mangine ndi nyumba mwa profesa oye ndili pano ndaima pano opa ndaima pano national campaign director campaign yonse Malawi yonse komanso a president anandipatsa kuti ndokhala chairman amene ndikuyendetsa campaign yonse Malawi yonse pachepa pamenepo bwanji kuti bwana iyi ndiye timatiti nene chonchi kumalawi kuno tikufuna chitukuko tikufuna Malawi atukuke chifukwa chake na ife nthawi yokangana ndi munthu tilibe ife chimene tikufuna kuti aprofesa azilamula dziko litimo lisi tonde ndikakumenyani pa 23 pano musapitenso ku khoti
koma chinthu chimodzi ndaona ndikamapanga misonkhano yanga pamene ndimalankhula za umodzi ndimatsitsa mfundo a opposition ali busy kutukwana. Ine ndimati ndikudziwiseni abale anga kuti sindipanga nawo zotukwana. Ine ndikumachaya mfundo, iwo ali busy malimbana ni madala. Ndipamene umadziwiratu kuti apenga heve. Monga mukudziwa kuti pankhani za ulimi pakhazikitsa bwanje Valley irrigation scheme kudetsa komanso ma irrigation scheme zothirira madera osiyanasiyana okwana 15 takhala tabweretsa national ID muno Malawi, the first biometric national ID card, one of the first on the continent of Africa. Tabweretsa malamulo atsopano amene akayamba kugwirisira ntchito pa nkhani ya malo azimayi apatsidwanso mphamvu ngati azibambo pa malo awo amakolo awo. Pakumangidwa National Cancer Center muno mulino imene posachedwa itsegulidwe. Pamangidwa misewu yosiyanasiyana, Lilongwe Kasiya Road, msewu wa Bingu Stadium, Area 18, City Center Dual Carriageway, Area 18 Interchange, Kameza Clock Tower Dual Carriageway, Liwondi Mangochi Road, Kulilongwese kuli misewu Mwachidule Kuchilinde, Area 23, Chipasula Road, Area 36, Malangalanga Road, Kamuzu Barracks, 23 Road, Kuchinsaposo kwa mangidwaso mise, Mzuzu Highway Dual Carriageway, komanso pali misewu yaikulu imene kumangidwa pakalipa, Kucholo, Kutekera, Kumona, Bangura Road, Fatima Mona Road, imene kumangidwa pa. Komanso ndikudziwa kuti pakhala madandaulo anjakwa Livingstonia Road, imene kumangidwa a president akhala kuunika bwinobwino akapita ku Northern Region kuti ifulumire ithandiza anthu kumene. Chapananga Bridge inatsogolidwa nda president chaka chapitachi. Chapananga Road pakati pana kumangidwa. Palombe District Hospital ikupita kumape. Komanso pakati pano tayamba kumanga ma secondary school watsopano 250 dziko lonse la Malawi. Komanso kwamangidwa ma teachers training college madera osiyanasiyana, ma community colleges, social cash transfer Mtukula Pakho, Made Floors, ngongole ya Chinyamata azimayi azibambo, ndalama zokwana 13 billion kwacha kuti mulandire ngongole kuti ma business apite patsogolo. Komanso President Professor Arthur Peter Mutharika analengeza posachedwa potengera kuti kulimiliri wa corona manyumba okwana 1 million dziko lonse la Malawi, makamaka urban areas, nyumba iliyonse 1 million izilandira ndalama yosachepera 35,000 mwezi uliwonse mpaka na miyezi 6. Pali zituko zosiyana mayindaba mbo zimene zachitika pa dziko lino. Ena safuna kuvomereza vuto kawiri mdziko lathu ndi majealous. Komanso tilimbikitsa nkhani ya masewero, kumanga ma stadium atsopano madera osiyanasiyana. Komanso monga mukudziwa
boma la President Professor Arthur Peter Mutharika likumanga soma stadium awiri yoyambirira ya Nyasa Big Bullets dina ya Mighty Be Forward Wanderers. Boma la TPP UDF Alliance la konsekeranso amainda bambo kutetsa kutima kwa markets. Bakali pano tiamba posa chedo hapa miezi kubwerai tukuyamba kumanga mpatamanga hydropower scheme station imene ikala 350 megawatts Tedzani 4 ili nkati pano iyonjezera mphamvu ya 35 megawatts. Komanso pale interconnection ya Zambia chifukwa cha mlilo wa corona ikanayambika miezi iwiri yapitayi koma ayamba posa chedo hapa kuti liziteso kutapa mphamvu kuchokera ku Zambia. Komanso paliso kamwamba kumangidwaso kumeneko 350 megawatts mphamvu yogwisira mphamvu ya malasha. Komanso kusalima akuyamba JCM Solar mphamvu yogwisira mphamvu ya dzuwa bwezi pano atamaliza tili ndi 64 megawatts koma chifukwa cha mlili wa corona zavutirapo pang'ono atidikira mwina kumapeto kwa chaka chino. Komanso pa ntchito ya zamagetsi MAREP yapita m'midzi okwana 800 sites mdziko lonse la Malawi. Komanso boma likufunitsitsa kuti magetsi a MAREP apezeke m'midzi uliwonse mdzikomo kuti Amalawi mudzi uliwonse tikamafika 2025 ukhale ndi magetsi a Eskom. Tikudziwa kuti boma la DPPU idakhala kumanga misewu komanso ma program ena okhuza misewu tikumangaso njanje yatsopano kuyambira ku Nsanje mpaka na ku Chitipa imene izungiraso kupanga connect within our SADC countries within Southern Africa kuti anthu asamavutike mayendedwe. Atupele muluzi ndi wamuno mulilongwe kwati amasula awanda akolo wawo atupele muluzi. Ufumu wa masula ndi atupele muluzi yakatelo simweno mulilongwe kakaleni basa masula. Kwa ife ngani mafumu amulilongwe ndi anthu amulilongwe kuno ku Central Region tifuna titokoze kwa President yathu Professor Arthur Peter Mutharika posankha atupele kuti akhale wachiwiri wawo. Mene kuja ena amene akudziwa bwinobwino mukaona mfumu masula ndi mtunda waimapa malume amene ali pano akuwuzani bwinobwino ine kuno kulilongwe kwathu kwa masula kunsinja sindipita kukapempha malo ayi ndimagawa malo olima.